guys. Hi. Good afternoon. Yes. Jo. To. Pini pu ke hai pen chetong lok. Oh, oh, dak kardom. Mukak long. Kardom. Karbi Film Society non birth anniversary. Labangso kachingvai kachingsai alongsi akehai thana chetong lok lapen ke. Non malom Karbi Anglong hur chudut lo. Lalo, lalo. Lasi lapu alangli han nangpaklang pode lake. Oi, oi, to, to. Nangpaklang, oi, to. One, two, three. Oh, kardom de ho. Actor. Katapli actor, kardom de. Hala Kiara Timungpi. Pene pen koson ha? Samsing Tisso. Samsing Tisso. Lapu henlo alang. Chinilo. Kehai actor lo, lapu ta sar lo. Kardom, kardom. Nelitum pini chingvai chingsai along non tarik 23 lo dak Rasinja Aklam along. Mahamaya pen Korkanthi birth anniversary padoponpo. Lapen ke lapu pen alangli pen ta chetong amatsi ning chingsam lo. Kardom, kardom. Borok boy han ke paplop dia la lapu alang. Lalo, lalo, lalo. Borok boy han ke. Borok boy ke video video na. Lasi choro lo. Bye bye. Bye bye. Go lang pamin lo. Theklonglo, theklonglo. RJ Misen. Chot de.